Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 3, 18 hari bulan 12 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Tanggung pengawa media jam kediatu iya nya nyadi orang tengah antara perintah enggau rakyat ti nentuka tiap polisi enggau inisiatif boleh dikenatai ke enggau betul. Kaban Kaunsil Negeri Jepak Iskandar Turki madahka media baka RTM bempu tanggung pengawa ti beguna benar ngenatai ke penerang rasmi perintah ngagai rakyat sekali ke ba kandang negeri tauka di menua pesisir. Yang mana media berjaya menyampai baik di bandar ataupun hingga ke luar bandar melalui TV atau melalui siaran radio ataupun media internet. Di sini saya melihat bahawa amat besar impak dan sumbangan pihak media dalam membantu kerajaan baik di kerajaan negeri ataupun di kerajaan persekutuan. Jadi di sini kita dapat merasailah masyarakat tahu bagaimana untuk mendapatkan maklumat yang betul, mendapatkan bantuan dan sumbangan yang telah disediakan oleh pihak kerajaan. Ia berjaku bunyinya lebuh ti ngulu pengerami makai lemai apresiasi inspirasi 2024 ke diatur RTM Bintulu enggau Service Center N67 Jepak. Pengeraminya dikena meri terima kasih ngagai lebih 25 agensi perintah menua enggau perintah besai di Bintulu ia ke udah bergempung ngenatai ke penerang ngagai rakyat. Berubah ngaunya program The Wake Up Project Anti Pengganas dipenyadi ke dikena giri pemerti hati ngagai rakyat bekal ngau ekstremis serta nyedia ke penemu ngagai orang ke bisi kaul ngau jalai pengarap ekstrim ngambil ke sidak nitih ke jalai ti betul. Lebuh ti berjadi ke programnya di Bintulu, Iskandar Turki madah ke inisiatifnya dikena nerit ke kerjasama antara agensi pengelikun, perintah ngau gerempuang endur ngelaban penyalah ekstremis. Dengan melibatkan masyarakat secara langsung, kita berharap dapat membina kesedaran tentang pentingnya perpaduan, keamanan dan kesejahteraan yang menjadi teras kepada kekuatan negara kita. Kita juga akan meningkatkan kapasiti para pegawai keselamatan untuk mengenal pasti menangani ancaman keganasan yang lebih berkesan baik dari segi undang-undang, fizikal maupun pencegahan. Ia mengabadah ke penyalahnya ukai semina oleh diputar ke ngau cara ti kasar aja. Cara ti inklusif nyerangkum pelajar, pemanah ulah serta ngangkat ke pemanah sosial ngau ekonomi mega berguna benar. Programnya ngenati ke cara mutar ke penanggulnya dalam komuniti nitih ke penemu Islam. Berduduk hari raban ekstremisnya nyual nama Jalai Pengarap ketujuh radikal. Program anti-ekstremisnya dikarap kulih nyaga pengelikun serta pengelantang di menua tu. Tabak baru undur ngagak sekolah kebangsaan Abang Abdul Rahman Seratuk udah dituku. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke tabak barunya berpalan kira 2 km dari dur ke diatu. Yang madah ke sebenar tu Upis Menteri Pelajar Malaysia merambu tabak barunya digagak ngimai College Form 6 Seratuk tak bayuh orang ti nak bersetuju ketegal penyawah ia kira 6 km dari tabak asal sekolahnya. Itu juga tanah state land, so kita akan berbincang untuk mendapatkan tapak tersebut dan jika kelulusan mendapat tapak tersebut maka kita akan propose kepada Kementerian Pendidikan untuk dibina sekolah baru SK Abang Abdul Rahman tersebut. Ia dirandau pengarang berita sepengudah berjadi pengerami ngintu genap 100 tahun penumbuh sekolahnya kemari. Sebenar tu tanya ti berkawal ngau sekali ke perintah bisik perambu dekat nangkir sekolahnya udah terbaik ngagai Aum Dun dalam bulan 5 tu tadi. Dr. Anwar madah ke tabak kediatunya nadai lagi ruang duar nangkir laban ti dikelingi ngau begunan serta perengkah guna kebukai. Ngenang ngau silap yang madah ke atur tinggal ambil tanahnya nadai mayuh penanggul ketegal tanahnya ke diempu Perintah Sarawak. Palan aktiviti orang ke udah tuai umur Pawe Subis diatu udah dibuka baru sepengudah pengawak nyerurik tembuk diatur kena 12 hari bulan 12 tu tadi. Sapit Menteri Orang Induk Nembiak Miet ngau Pengelantang Raban Bansa Datuk Hajah Rozi Yunus madah ke Perintah Sarawak cakah nyedia ke fasiliti ungkup orang ke udah tuai umur ngelantang ke hati berandau ngau pengandirik serta berkongsi ke pengelandik sida. Ia madah ke fasilitinya berguna benar kena nentu ke orang ke udah tuai umur semampai aktif, produktif serta ngemeran ke gaya penghidup ti berkualiti. Palanya dibuka bab bangunan ke udah diserurik ti disedia ke ngau ai, kuasa karan, jalai alun ngau perengka guna kebukai ari Perintah Sarawak. Sebedau tu Pawe Subis ditutup ketegal pandemik COVID-19 ba taun 2019. Iya ke mega Kaban Kaunsil Negeri Bekenu bejaku munyi nya maya ti bejadika begunan nya. Datuk Rosey mega bisi madahka agih belanja projek mit menua pesisir RM4,000 ngagai Pawe Subis kena sida bejalaika aktiviti sepemanjai taun 2025. Penyampau lon ti bedau dibayar baru ungkup skim lon orang siku-siku rumah panjai PKPRP ari Opis Pemansang Pengawa Berumah HDC dibagi menua Serikai iya lebih 4 juta ringgit. Chairman Opisnya Abdul Yaakob RB madahka penyampau lon ungkup 70 buah rumah panjai dibagi menuanya manggai 31 juta ringgit kalai penyampau lon ti bedau dibayar naka bulan 11 tahun tu ianya 12.64%. Tu nyerangkum kandang Kuala Rajang, Semum, Daro, Repuk, Meradong, Pakan, Meluan enggau Jemoreng. Sebab pialah randau tu di pola juga. Kita mau sidak makin rapat dengan kita, makin bagus pembayarannya supaya peluang untuk orang lain akan dapat diberi pinjaman tu. Skimnya dikena nentu ke agih belanja ti disedia ke perintah benua oleh diungkup ngagai rumah panjai ke patut. Taja pihak upiasnya napi pemar nagih lon ti udah disetuju sebedau tu laban perkaranya dekat nanggul peminta ke baru. Ia ke mega Kaban Kaunsil Negeri Balingian berjaku munyinya ngagai pengarang berita sepengudah sesi randau begulai ngau Kaban Kaunsil Negeri serta tuai rumah ti berkawal ngau skimnya ba Pusat Pentadbiran Bersepadu IAC Serikai. Ia madah ke mayar baru duit lonnya ukai semina tanggung pengawak orang siku-siku aja, tang mega tanggung pengawak sosial ungkup rebak baru ti dekat datai. Dikena mutar ke penanggulnya, HDC minta Kaban Kaunsil Negeri ngau tuai rumah berjalai ke tanggung pengawak ngirik pemerhati ngagai mensia mayuh ngambil ke skimnya oleh terus merik pengelantang nyentuk ke jemah ila. Bandaraya Kuching dipilih jadi palan keterubah Roadshow Jubilee Mas Raban Legenda Era Disco 1970-an Boney M. Raban ke terbilang ngau lagu-lagu baka Daddy Cool, Sunny, Hure Hure ngau Rivers of Babylon nya dekat bertemu ngau bala peminat kena 4 hari bulan 1 tu ila ba Palan Aum Borneo Kuching. Lebuh ti berjaku ba sebengkah aum pengarang berita di Kuching, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Kau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka Kuching cukup bertuah laban ti dipilih jadi palan keterubah konsertnya sebedau ti diatur di Jakarta ngau Singapura. We feel very honoured. The start of the year, we have got an international, oh, very popular band. Even they might have been very popular 50, 40, 50 years ago, but those who remember them, remember the songs, will be very excited to see that they are here in Borneo and in Sarawak. Ketegal ti keran dekat medak pekit main bol di Kemboja, nyak kebuah induk ti umur 28 tahun dibunuh. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madah nitih ke penerang ari suspek ke umur 23 tahunnya kalau ia dekat nyual barang mas induknya dikena gulih ke belanja ngagai luar menua. Takat ini ada pengakuan dia, dia tunjuk sendiri di mana mangsa tu dibuang, dicampak. Tajak pihak polis berguna ke timpuh ambil senalai 5 hari lagi kena nentu ke identiti bangkai ke ditemu kena malam hari 6 tu tadi hari test DNA. Datuk Manca madah ke test DNA jak mar digagak lalu ndak boleh diputus ke semina hari penerang suspek ngau sidak sebilik. Lalu lagi harinya Datuk Manca berjadi program advokasi Kempen Pengelikun Jalan Alun nyerumah hari Christmas 2024 ba Indopis Polis Kontijen Sarawak. Ia ngarap ke tahun tu kes berbadi nyawa bak Jalan Alun majak kurang sepemanjai op khas Christmas kang rekod ke-12 kes tahun yin kemari. Opsnya dekat diatur sepengalaman 5 hari berengkah hari 1 minggu baru tu ila nyentuk ke 27 hari bulan 12 nyerangkum 700 ikut raban hari mayuh macam agensi pengelikun di Sarawak. Upis Kastam Diraja Malaysia Sarawak JKDM mujur muntan ke penyalah timai tamak dua buah kereta di pelabat ke barang ti nak nitiah ke atur kastam kena 5 hari bulan 12 tu tadi. Direktur Upis Kastam Sarawak Norizan Yahya madah ke keretanya ditan buat penyangkai kapal pending Kuching sepengudah diregister kena form Kastam 3 ngambil ke dipersa. Hasil hari persa kesiliak tertemu ke kesis keretanya berbida hari penerang ke dikeluar ke Upis Kereta Darat. Kerita nya lalu dirampas nitihka Seksyen 135(1)(d) Akta Kastam 1967. Penyampau barang ke dirampas manggai RM354,574.15 iya ke alai penyampau duti ke manggai RM562,000.57. Suspek kes munuh siku peranak menua luar kena hari Minggu tu tadi udah mujur ditangkap lemai kemari. Nitihka penerang media ari Kepala Polis Pelilih Mukah DSP Muhammad Rizal Alias, madahka suspek ditangkap urung pukul 4.15 minit lemai ba ladang sawit kira 5 kilometer ari penusah nya ke nyadi sepengudah suspek nguji deka ngelarika diri. Raban polis mega ngerampas senyata enggau gari ti dipelaba dikena suspek ba penusah nya. Asil ari peresa ai kemi tetemuka suspek positif dadah bansa methamphetamine enggau amphetamine. Berita nya tadi ngujung ke ai Iban ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Harold Kate Michael madah kediri mupuk dulu.